Ассаламу гӀалайкум, дир диналъул вацал ва яцал, баркула нужеда нилъеда тӀаде щвараб гьаб хирияб РабигӀул-аввал моцӀ. Нилъер хирияв жинда жанив, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг гьавураб моцӀ. МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумру лъазаби щивав бусурбанчиясда тӀадаб буго. Гьебги хӀисабалде босун, щибаб итни къоялъ къаси сагӀат 8-ялда «ГӀалими Шамильского района» YouTube-каналалда рукӀин руго Накъшубандия ва Шазалияб тӀарикъаталъул устар ГӀабдулжалил афандияс аварагасул хӀакъалъулъ рицунел дарсал. Аллагьас тавфикъ кьейги нилъее аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀумру лъазабизе. Халикъул Жаббарги гьесул Расулги рес гьечӀо гӀадамал лъачӀого нилъей, лъалел цоцахъе кьун нилъехъе щварал гьезул фазаилал цӀализе ккела. Нилъер вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда нилъер аварагасул лъазе ккеларищ? Нилъер аварагасул нухтӀаса гурони, нилъер алжан гьечӀогури. ШапагӀат аварагасул жаб ун гурого, нилъер кис алжан нух букӀунеб. Гьединан цинги, гьев аварагас щиб бахъараб гали лъазе ккела, гьев кӀалъарав чи лъазе ккела, гьесда цо рахъ ккологи, гьесда чӀароги, кӀида хъучӀ гьесул букӀа лъазе къарун лъеда.